Ta kere ta un lei sumamente bunita pa un pais sivilisá. Manera bo sa, fi 2017 nos a kuminsá ku e trayekto di lei aki. El a dura hopi pa mi na mi na pareser, pa motibu, pa diferente motibunan di di tempu, di hendenan disposishon pa pa yuda bo ku esaki. E tarea aki no ta solamente di mi, di Giselle McWilliam, di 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 frakshon di man, sino tambe hendenan ku a yuda mi manera meester Eric de Vries, meester Natalie Samson, manera bo sa señora Samson antes tabata den Partido Pais, ku a overhandig mi, man bisa asina, e base di e lei di bienestar di animal aki. Anto huntu ku señor Gregory Berry, tambe Dierenbescherming, nos a traha e lei ku awe a wòrdu publiká. Ke men e ta un teamwork. E tabata un lei ku mi ta kere ku tabata ta hopi importante den pais aki, kaminda bo ta mira ainda tin hopi maltrato di animal ta tuma lugá. E lei aktualmente ta deskribí pushi ku kachó, pero mi ke pa tur hende sa ku e lei ta traha den un manera ku bo por añadí otro bestia tambe. Ami, por ehèmpel, lo ke añadí kabai, pero mi kier a kuminsá awor aki ku pushi ku kachó, pasobra ta e dos bestianan ku mas ku nos ta tuma pa nos responsabilidat akinan na Kòrsou, pa ta na nos kas pa duna amor i duna kuido.